Fadó in Nazareth bhí siúnéir de ann dar anam Iosaf. Fear mapa é Iosaf, agus rinne sé iarracht an rud ceart is cór a dhéanamh i gcónaí. Cá sé am gach lá ag caint le dia agus ag éisteach le dia. Agus bhí sesin comá ag súil le teacht an sláánthóir a geallta dá phobal. De ná cá Iosaf a cuid am ag déanamh troscán, cathíracha, bórdanna, labacha, doras, do muintir na háite. Ach faoi láthair bhí si go nóthach ag dhéanamh na rudaí siúd dó féin. Bhí Iosaf geallta, agus bhí sé ag súil leis an banis na banóg dar a bheith na Mhuire ó Nazareth. Agus bhí sé ag súil le ise a thabhairt chun cónaí leis ina theach féin. Nuair a bhí Iosaf fós ag olbhú le teacht Mhuire, cúla sé scéal go raibh Mhuire ag súil a leanamh. Bhí Iosaf críomhriste agus bhí an-díoma air. Mhuire ag súil a leanamh agus bhí is aige nach eisin an athair. Thocraigh sé chun scara uathaí go ciúin. Ach i rith an oíche bhí bringlóid aige, agus sa bringlóid tháinig angel chuige, agus dúirt an angel leis. A Iosaf ná bíodh agla ort Mhuire a thabhairt do theach mar do bhean céile, mar is ó dia an leanamh a bheith aici, agus caithfidh tú an anam Iasa a thabhairt dó, agus Ara a thabhairt dó, mar is eisin an sláánthóir a geallta dá phobal. Nuair a dúisigh Iosaf in dhiaidh sin, bhí mallart aithne aige, agus d'imigh sé go teach Mhuire, agus thóg sé Mhuire mar a bhean céile a rais go dtí a teach féin. An sin thosaigh an bertacó ag olbhú don leanamh Scéalta a geallta don domhan.